Встреча с известными людьми, ветеранами труда, знаменитыми, известными. Это по фамилии говорите. Атынгы, тукъумунгу айт, къарнашым. Рашид. Рашид Исламович. Аха. Албатович Батыр Чобунович. Аха. Шагаров Тамбий Хусеевич. Хапаев Таучу Биймурзаевич. И Кечерукова Байдымат Сейтмазановна приветствует вас, дорогие гости этого кафе, известного кафе на весь, скажем, даже Северный Кавказ, на весь мир. Приезжают люди, отдыхают. Кафе «Ассалам» моего брата Кечерукова. Ну, дорогие друзья, вот эти известные люди собрались, чтобы вместе посидеть, обсудить житейские проблемы, поговорить о культуре карачаевского народа, карачаево-балкарского. Мы будем говорить на родном языке, не обессудьте, а познакомила я вас, потому, чтобы вы знали, что у нас вот такие джигиты. Видите, сколько медалей трудовых достижений. Лесничие, Кичи Батыр, ким болуп ишлейинг? Лесник. Тоже лесник? Он тоже лесник? Три лесничих и один животновод, известный на весь Карачай. Я сейчас даже приближу, чтобы было хорошо слышно. Приятного аппетита, ребята, кушайте. Аш татлы болсун, джашла. Бисмилля этигиз. Сау бол, сау бол. Я Аллах, ма бу ашарыкъны бизни аллыбызгъа келтирген адамла, муну этип къыйналгъан адамла да аны ичине кирип, Аллаху Тагъала, Аллах, юйдеги къууанчдан айырмасын. Амин, Аллах. Эшикден суу къалай келе эсе, алай келир рысхысы болсун. Амин, Аллах. Къолунда рысхысы бары да кеси разы болмагъаннга бир тыйыны да джоюлмасын. Бары да кесини джолуна джоюлсун. Амин. Ашагъанлагъа да аналарыны сютюча халал семиз ашагъан. Амин. Аллах муну бизге, муну адам разы болуп да, энтда мындан ары да аны разы этерден къонакъладан Аллах этсин. Амин. Тутхан рысхысы кесини разылыгъы болмагъан джерге Аллах муну бир тыйынын да джойдурмасын. Этигиз, джашла. Амин. Амин, Аллах. Да хычынчыкъларыбыз да бишe турады, джашла. Чюгюндюр хычын бла гардош хычын келди. Къайсы ёзенни бек джаратасыз? Къарачай ёзенними, Теберди ёзенними? Энди Къарачай аты болгъанны джаратмайбыз, мадарыбыз джокъду. Почему? Потому что ол бизни роднойубуз. Къарачай ёзенни джаратабыз. Мен да. О, хычын, хычын, посмотрите. Къаллай хычын, къаллай джаш бизге хычын келтиргенди, машаллах. Это гардош хычын. О, второй хычын идёт. Машаллах. Ой, сау бол, чюгюндюр хычын, машаллах. Табакъчыкъла берик болла, андан супсата муну бир неме этейик да. Вот теперь по чашечкам. Помогает нам. Нам, пенсионерам. Пионерам, пенсионерам. Алай илгенин кесерсе, ма. Ну, это мы сами должны были сделать. Но я попросила вот брата нашего. Вот он так, раз. Кимге какой? Ну, всем по одному. Такой, такой. Карачаевские блюда с свекольной ботвы, с картошки, хычины, пироги, известные на весь мир. Вкусно готовят в каждом кафе. И в этом кафе тоже особенно вкусно готовят. Приятного аппетита, джигиты! Ой, къабыгъыз. Айт, не айтыргъа? Я Аллаху Тагъала, ма бу ашарыкъгъа къолу тийип, мунунга къыйынын салып, бизни аллыбызгъа салгъан адамла, Аллаху Тагъала джашагъан джашауунда юйдеги къууанчдан айырмасын. Амин, Аллах. Эсигизде болсун, юйдеги къууанчха, ата бла анагъа юйдеги къууанчха джетген джокъду, болургъа да мадар джокъду. Муну ызындан да Аллах къуру да кеси сюйген адамла келиб, былайда кеси сюйген адамланы алгъышларын кёрюрча насыб болсун. Амин, Аллах. Бисмилла дейбиз. Кимле юйдегилеринден къууаннган эселе, алагъа тенг Аллаху Тагъала насыб этсин. Амин, Аллах. Машаллах. Аллахха буйрукъ этерге, джумуш айтыргъа джокъду эркинлигибиз. Тилерге барды эркинлигибиз, кесини хадислеринде барды, тилерге эркинлик береди. Я Аллах, сенден тилейбиз. Ата, ана бла къойнунда сабийни къаллай сюймеклик берген эсенг, бизни Къарачай-Черкес джуртубузну ичинде джашагъан миллетлеге аллай сюймеклик, я Аллах, сенден. Амин, амин. Ашагъанлагъа да, я Аллах, сен халал эт аналарыны сютюча. Амин. Ашарыкъны этгеннге да, юйдегича да къууаннган адамлагъа тенг эт. Амин. Бабы болсун, хаманда къыйыны, кеси сюймеген адам былайгъа келмез. Сюйсе да, кеси сюйген адамла бизни сюйюб, хант береди да, Аллаху Тагъала джюрюген джерине, джолуна да ма бу ашарыкъны садакъасын джетдирсин. Амин, Аллах. Сизге да анагъызны сютюча Аллаху Тагъала, анагъызны сютю къалай халал эсе, алай халал Аллах этсин. Этигиз, бисмиллах. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Ашагъыз. Мен джауурун ашамайма, былай ашайма. Картошка. Домбайда болгъанмысыз тёртюгюз да? Домбайда. Болгъанбыз. Вышкасында, тауунда. Хар джылда юч кере барама мен. Бараса, не? Таучу, сен а? Огъай, мен бармагъанма. Тамбий, сен а баргъанмыса Домбайгъа? Баргъанма мен анда. Анда теке, неме, Магулаладан, Марсанкъулладан Азамат деб бир адам мени бла тенгди. Меннге къарнаш болгъанды. Ол мени кёрмеген джерде къалмагъан адамды. Домбайда свадьба этген эдик биз. Кимни? Немеде туралла, бери келтирген эдиле. Ма ол уллу къарнашымы къызыны сабийин алыб келген эдиле, мында свадьба этген эдик. Уллу къарнашымы бир къызы, анда ол ары айланнган джерде суучукъ келеди да. Ма аны ол джанындагъы аныкъыды. Къаркъар. Алайда этген эдик. Да бусагъатда свадьба деб эсинге тюшдю эсе, мода болгъанды къалгъан кафеледе, ресторанлада. Керти къууанч джокъ, тепсеген къубла-къубла бир. Бирине да ма алайда мындан сора бир бар. Алайда да Удини дегенде бир да бир аламат кафеди ол да. Машалла. Да, мени къызым да алайда ишлейди. Ары да барырбыз бир кюн бир Динагъа. Онда не къараб тургъан, алайда ишлей эди иш. Къоюб олтурду, иши кёб болуб. Архызгъа джюрюйле. Джаратамысыз свадьбала, бу тойла ресторанда этилгенлерин, кафеде этилгенлерин? Джаратамысыз, джашла, къарнашла? Джаратмайма мен. Сен джаратмаймыса? Къусарым келе турады. В общем, смотря как. Мен да, мен да. Видишь, бир Муну джаратмагъан кимни джаратыр? Не айтыр болса? Башха тюрлюге буруп баралла алайын. Къарачайча этмей. Да къайдам, кёп зат этерге керек. Джаратханны къой, алай джаратдыкъ. Тойгъаныбызны билмей къалдыкъ. Асыры джаратдыкъ. Сау болсун. Къайры къарап айтсанг да, къарачай миллет залим миллет. Бизге джетдирмеген къыйынлыкълары джокъду. Кимни акъылына келип быллай затны этип, адамла бир-бирлерин сыйлап. Ай, болдуму? Болдум, болдум, а. Огъай, огъай. Ой, мен болдум. Бери келтирме. Энди бош салма, дозаларын бер, юлюшлерин бер, джетишим юлюшлерин. Да энди сал. Къой, терден бирер тургъанын салгъан, салгъан, болмаймы? Да, кимди виноват, майна былайда сюйген? Жагъы зат тюлдю. Как раз мен сюйген чёпдю. Бир аламат хычын этдинг, мысычыкъ да. Аша, аша, аша. Бошамы? Кёп. Барыгъыздан да мен не бошарма, мен бошап салгъым бары. Алайса, былайда турады. Алайын ашадым. Ашадым алайын. Айт, ётюрюк айтып турма сени. Ашхын, ашхын къоймай. Къой эт ашамагъанлы джыл болады. Къой эт. А неге ашамайсыз? Дарман ичеме. Не болмайды? Болмаймы? Дарман ичеме. Догъру. Мавлутда огъай, къой эт тюйюлдю, тууар эт деп ашатдыла да, ол кеси тангнга кючленип чыкъгъан. Ол къайдасында джабышханды? Нормачыгъындан оздурсанг, чыкъ. Расстройство болсанг болады. Ашхыны нормально ишлейди, нормально. Аякъ джюрюй, аякъ джюрюй. Джашла, тепсиде джырларгъа боламы? Огъай. Тепсиде джырламайла, не? Джырламайла. Тепсиде джырларгъа да болмайды. Ашай тургъан адамны сюйдюрюрге да болмайды. Ашай тургъанда ёрге турургъа болмайды. Аллай бир чистоплотныйды къарачай миллет. Ёрге тургъунча хауа бар къатышып, ауруу бир-бирине кёчген эди. Сора эшикден келген адам, ма былай келдинг да, Марат агъа, юйде эр бла къатын сюелип турады. Сора къычырды эшикден. Чыкъ деди да, эр киши чыгъады. Тиширыу чыкъмайды алгъа. Не надо включать. Да. А? Не включайте. Нет, там фотография будет, звук не будет. Фотографии тоже не нужно, это авторские права нарушаются. Не ставьте. Сора андан бери айландым да, баратаны ачдым. Тынгыламасагъыз айтып кийме. Тынгылап турама, баратаны ачдым. Баратаны ачдым, алгъа кесинг кирдинг бери. Онг джанына сюелдинг, и сказал, ма былай бар деп къолунг бла кёргюзтесе. Сора юйде тиширыу да билген этеди, ол адам ала сыйларыкъ адаммыды, огъесе ала сыйламазлыкъ адаммыды. Билген этеди ол да. Ол да анга кёре хазыр бола турады. Келди юйюне, юйге кирди бир атламны, онг джанына сюелди, юйню эшигинде. Кирди, ма алайгъа олтурду. Ол некди? Бурун заманда болгъан этгенлей, хата этерик адамланы бугъулуп туруп этген. Аллайым джокъду, юйюм къоркъуусуз деген сылтау. Ол турады да ашайды, ичеди. Энди, Кичи батыр, сен бир айт, билеме сени юсюнгден. Тепсиге олтурсала бурун заманда, юйдегиде ата-ана, сабийле къалай олтура элле? Къалай олтурмай элле? Баям, сёз ючюн, мен кёрген, мен кесим билген, кёзюм бла кёрген. Кесинг джашагъан алай. Затда. Сёз ючюн, эм алгъа сабийлени олтуртуп, ол ана олтуртуп, аланы берди. Андан сора уллулагъа олтурдула. Бары да бирге. Энди мен аны неме этип айтмайма. Биз, алхамдулиллах, муслиманбыз барыбыз да. Бизде, сёз ючюн, неме, гитче сабийчикле, ма школгъа бармагъан, къайдан бар джаны. Былай хайт деп тилин ангылата тебреген сабийге дери муслиман адамны. Ма олтуруп, былайгъа ма алгъыш айтдыкъ. Аллах муну да сен къууанч бла ашат, къууанч бла джашат, къайдам, иште, ол этген адам да былай болсун деп айтхан эте эди. Ол сагъатда ол немеча болмай, бары къол джайып, ол неме, Къуран бла, немеле бла айтма, ха. Ма анга къол джайып бары да, ма былай, ма ол гитче сабийчиклеге дери. Ма алай болургъа керекди муслиманны шарты. Ну, бизде ма бу сагъатда болмаса, Тамбий, кёбюсю орусла. Бизден да алгъа сен 3-4 джылны алгъа кёргенсе дунияны джарыгъын. Ол энди ма ол сакъалчыкъла къойгъанлагъа дуния бла бир къууанама мен. Джангы муслиман бола турабыз биз, ма бир джаны бла ма былай алып къарасанг. Ол заманда тутмакъ, ол заманда къралны немеси къыйын болгъанды. Апендилик этсе да, харип, джашыртын неме этип, алай джашагъандыла. Тутулуп кетгенле кёп болгъанла. Къайдам, неме затла кёп болгъанла. Ол заман. Ала коммунистле джангы келген сагъатда болгъанла. О да, да, да. Мавлутланы кече этип тургъанбыз, кюндюз этерге мадарыбыз. Кече этип, немеге къысылып, ашагъанларын да былай рахат ашаялмай, ма алай. Энди коммунистле кирген заманны, аны ол совсем бир башха. Дуагъа барсала, немеге, ала, сеннге ким келип къарап турады алайдан, Аллаху Тагъала уа барыбызны кёрюп турады да. Сен, мен коммунистме деп, аны да алайда билдирме да къой, къолунгу джаймай эсенг да. Ма аллай ачыулу затла кёп, ала ким болгъанын бил да къой, къолларын былай сал десе. Ма энди тюзеле барабыз. А столгъа бир джукъ айтыргъа керек. Столгъа ол башларынг бла бисмилла деп айтыргъа керек. Ма анга къол джаяргъа керек. Коммунистлени джаратмай эдиле, ну, ала джарай эдиле. Къоркъа эдиле аланы алдан. Тюз ишлери кёп эди аланы. Тюз ишлери кёп эди. Сёз ючюн, коммунистлени джаратмагъанлыкъ иш этмегенди. Коммунист деп не ючюн айтылыннган? Тюз ишле, тюз джюрю, тюз аша, джарлыгъа тийме, неме этме. Къуранда да алай джазылады. Тюз, бар да, ай. Ала бар да, алай бла къылалла. Биреуню чырчанмазындан тишинги ариу алыргъа, чырмакъ алыргъа джокъ деп, ким разы болмай. Ала бир джаны бла уа, ма энди ма бусагъатда чырт да джукъ билмесек да, всё равно немелерин билген эдик. Кесибиз. Алайды да. Кесибиз. Кесибиз. Суусап ичемисиз? Суусап къояйым, суусап къояйым. Апендилени тутдула да, ма аладан джангыз бири келгенди бери. Къумушну апендиси. Ол да мында къояйыммы? Мен Москвагъа бара тургъанлайыма, былай бир чырайлы джаш келди мени къатыма. Къарачайлымыса деди, къарачайлыма дедим. Ол чечен джаш. Ма ала бла тутулгъанланы хапарын айтды. Ол да аланы ичинде болгъан, ол джаш. Тёртеулен болуп, уруш башланды да, дейди, аланы тутханлай. Эки генерал кирдиле, дейди, ма былай. Кирдиле да, соргъан этдиле, дейди. Передовойгъа барлыкъ бар эсе, неме, джаш адамла, Чыкъдыкъ, дейди. Бир къарачай джаш, малкъар джаш, и чечен джаш. Сора чыкъдыкъ. Горные люди. Чыкъгъанла. Ала передовойгъа кетгенле. Сора биринчи соруу алып тебирегенлей, ол генерал орус полкну чыгъарды, дейди. Орус полкну чыгъарды да, дейди, барды да ма былай Библияны алды, дейди. Уппа этди да, ма былай салды да, бир джанына атлап кетди, дейди. Андан сора ма къумушха келди да, неме, мында да сабийлени окъутуп тура эди. Аны чыгъарып алды. Ол да алай этген. Ма ол экиси болмаса, ол да урушда 13-сю ёлгенле, джангыз чечен джаш къалгъан. Ма ол да мен Москвагъа бара тургъанлайыма тюбеди меннге. Ма ол айтды хапарларын. Ма ол хапарларын. Мен аны ма алай джыйылгъан джерде да кёп соралла меннге. Айтханма мен. Барсанг, деп, Дауутну барып, мени ючюн бир къучакълап, мени хапарымы айтырса, деди. Дауут эди да келген. Ол Дауут да сабийлени окъута эди. Сора мен Москвадан келеме да. Барама. Барама да Дауутха. Батчаланы Дауут. Былай-былай дегенимде Дауут. Батчаланы тюрмеде да олтургъанды да ол. Батчаланы. Тюрмеде олтургъан эди. Тюрмеде. Къумушчу. Тюрмеде. Ма алай мени бу къычырыкъ этип чыгъарды Дауут. Дауут. Ха, ха, ха. Окъута тургъанлай бардым. Хусейинни эки джашы да джюрюгенле. Кобеков Хусейни. Анамы къарнашыны. Сора ма былай, сен къайда тюбединг анга деп сорду мени. Ма былай, мен Москвагъа бара тура эдим да, Москвада кеси келди къатыма. Ма былай, былай джаш дегенде джылап, бойнумдан Дауут. Энди Дауутну бир кёрмеген къыйынлыгъыбыз къалгъанмы? Батчаланы Дауутну кесини аузундан эшитип, къатымда кесим шапалыкъ этип, Абукъарып, ол алгъа ёлдю да, джашар деп. Ма анда юйдегилеге къысха джууукъду. Дауут къысха джууукъду. Эй, ол немелени заманында. 12 адам. Коммунистлени заманында. 12 адам дейди. 12 адам тутханла, 12 адамны да тутханла. Кесини аузундан башха не ол, не бу айтып, кесин Аллах бир джылгъа. Сора алай айтды ол. Джыйдыла дейди, турдукъ дейди, бир талай заманны туруп. Сора къуралланы, дейди, ма былай тар немечикде, дейди, ма былай тизип, ары-бери атларгъа. Джерде. Неме джокъ, дейди. Ма бу немени кенглиги бир кичи. Къуралланы былай тиздиле да, дейди. Сора ол тукъумлары бла ол адамланы чакъырып тебирелле, дейди. Ётюп баралла, дейди. Теплеп. Огъай, теплегенин была кёрмейле. Кёрмейле. О. Джашыртын. Ары, бу теплегенлени барды, соруу алды, къалай этгенин кёрдю да, алай этип баргъанла. Ол 12 адам. Эм последний, дейди, мен къалдым, дейди, дагъыда бир адам къалды, дейди. Энди ол артха къалгъан экибизбиз, дейди. Сора меннге тюшдю, дейди, чёп ётерге. А мен анда ала не этгенин билмейме да, кёрмейме. Кёргюзтмегенди ол. Сен аны, ары алды да. Къуралла тизилип тура, дейди. Джолумда, аякъ тюбюнде. Алып, былай салып, алып, былай салып, къаратланы унутайым. Алып, салып, алып, салып, мен да ётдюм, дейди. Биягъы къуралланы ызына салгъанла да ала, энди бир адам къала. Ол да, дейди, атын да айтхан эди, Харип, дейди, ол. Ол да мени кетгенди, дейди. Кёрмегенди, ну, джюреги анга толу ийнаннган адам. Ангыладынгмы? Ала аны айыргъан экен. Сора ол сагъатда, дейди, чыкъдыкъ, дейди. Энди алайда да сортировать этдиле, дейди. Кимин ары, кимин бери, алай-алай. Сора бизге джетди, дейди, кёзюу. Ма алайда огъуна ма ол адамланы бюгюн да билмейме. Не этдиле, не къалдыла дейме. Ол немелени, а ол къуралланы бир джанында неме. Сора бир часовойму дей эди, ол бизни неме этген. Анга сордум. Соргъан этдим, дейди, къаллай десенг. Вот деб айтды, дейди, ма сизге ма былай этгенле. Бу мынга ала ишлеб тургъанла, деди да, апендиле болуб. Значит, немеге ийнанмагъан, мынга да ийнанмайды деб, аланы джокъ этгенле. Сиз юйюгюзге бошсуз, деб, алыб барыб, бир тамаданы аллына сюеб, керти, динни тута эсенг, туттур, ала сатлыкълалла деб, ма алай ашыргъан эди бизни деб. Да. Айтыучан халкъда джюрюйдю ол иш. Кёресиз, адамны адамлыгъы ёлмей, тас болмайды. Тёлюден тёлюге айтыб баралла. Аллай бир заман ётгенди. Унутмайбыз. Энди кёб джерде айталла. Мен кесими аузумдан эшитгенме, аны хапар. Мен да эшитгенме адамладан. Хапарны ана эшитгенбиз барыбыз да. Хо, эшитген болурсуз. Сиз хапарды эшитгенсиз. Ол керти болгъан хапар. Хо, а мен ма шапалыкъ этгенме ол апендилеге, харип. Ол сагъатда баджамы джашчыгъы ёлюб, ёлюб къалады да. Былагъа двоюродный джууукъ болады, юйдегилеге. Ала. Ма ол Дауут бар. Вот, андан сора, неме, уллуланы сёзлери барды да, апендини айтханын эт, этгенин а этме деди. Андан огъуна башланнган болур сёз. Андан башланнган да алай. Алаймы айталла? Ол да бир магъананы тутады. Конечно, магъанады. Любой балыкъгъа керек. Ол только айтхан, айтса, ол как... Ол алай бош магъананы тутмайды. Ол иги магъананы. Мында иги да тутады. Сен эт. Сизге Байдымат аны сормай эди. Столда къалайды порядок деб сорады. Аны сорай эди. Тепсиде, ну, айтылады анда. Ну, ма бусагъатда къарачай-малкъар адетде кёлюгюзге джетмеген, седиреб баргъан неди? Адетлерибизде, къарачай-малкъарны адетлеринде седиреб баргъан неди? Хар биригиз айтыгъыз. Бир-биригиз бла ушакъ этиб айтыгъыз. Бери къара, биринчи тиширыу. Эр кишини тулпары эл къоруйду, джер къоруйду. Тиширыуну тулпары хан чериуню къайтарады. Тиширыуну аллай бир влияниясы бар, биринчи айтылгъан. Тулпар а кимди? Эки къалмы байлыгъы болгъан. Къалмы байлыкъ не зат ол? Орусунда, къарачай. Бессмертная, да? Ол къалмы байлыкъ. Билек, ёткюрлюк. Ма ол ючюнчю эр киши, ол тулпарды. Аллах аны айтсын. Тепсиге олтургъан сагъатда биринчи дуа эте билген дуа этеди. Малкъарча. Муслиманча. Алай билмеген кеси, кесича алгъыш этеди да. Ол келтирген адамгъа да саулукъ тилейди да. Эм алгъа тамада бисмилла этеди да, андан сора эчеди. Сабий болуп, сеннге сусап берилсе, алгъа сабийге тутмайын, кесинг ичерге болмайды. Нек да ол алай? Ауруула болгъанда бурун. Хар затны кесини магъанасы барды. Тиш гитчеден, джылы гитчеден уллугъа джукъмайды ауруу. Джылы уллудан гитчеге сразу джугъады. Ма аны ючюн эм алгъа сабийге тутмай, сусап ичерге да болмайды. Ол аны билмегенме. Джокъ, ма алайды. Вот. Сора, айт. Сора тепсиге, юйдеги олтурса, эм алгъа атагъа салады ана ашарыкъны. Сабийлени кёзюн къаратыргъа болмайды анда. Экинчи, сабийинги эшитир джерде, сабийинг да тургъан джерде юй джарлылыкъ сёлеширге болмайды. Юй джарлылыкъ сёлешилсе, эр бла къатынны ортасында дауур чыкъмай болмайды. Ол сагъатда сабийни джюрегине къыйынлыкъ тюшеди. Къыйынлыкъ ол тюшеди. Бар, неме барды. Ол ата эм тиширыу къачан да, былай, тиширыу болушады да, тиширыу чабып анга джукъ неме этмейди, ол эр киши. Энди адетибиз алай. Энди эр киши къачан да, ол. Бошадынгмы? Алайды. Эр кишини тулпары, джер къой дедим, тиширыуну тулпары хан чериуню къайтарады. Къан чериу не затды ол? Къан чериу тамчыдан озуп, шоркъагъа джетмегенча, ма алай къан тёлю. Аны къайтарады шёндю эсе. Къызны эр кеси тели болады, джашны эр кеси бёрю болады. Келинни эр кеси гуду болады деп. Ол да нек чыкъгъанды? Ол нек чыгъады? Сёз ючюн, некях этди да, ол кече сылтаулу болдуму тиширыу? Ол сылтаулу болгъан адам хар затха кёзю къарайды. Аман къайын анала аланы джашырып, сора гуду болады деп, ма ол да андан чыкъгъанды. Кёремисиз? Хар зат. Нарт сёзню Къарачайны адети, Байдымат, Къарачайны адети, джолу юлгю бла бичип, къыпты бла мин дегенчады. Къашыкъны ауузунга къалай элтиринге дери айтады. Адам болгъан жерде къалай олтурлугъунга дери бютеу бар айтылгъан этеди аланы. Хар барыны бир магъанасы бар. Мен къашыкъны алдында, къайда къашыкъ? Къашыкъ джокъму? Ма бу къашыкъ да, къашыкъ болсун. Ма бу къашыкъ бла былай алдында, ма былай элтирге болмайды. Алай элтирге дегенлей, тамагъынга чачаса, хух деп. Ай, неме болдунгму? Уятлы болдунгму? Ама былай этип, ма былай берсенг, терс тамагъынга да бармайды, киши да айып эталмайды. Сора эшикден къарама дейди. Эшикден къарама. Ол неден чыкъгъанды? Биреулен, энди адетди да, келин ызына къайтса, эри аны джокълай барады. Джокълай баргъан да келген, келин, сора кетип къалмагъан. Не этелле была деп къараса, джаланды да, эшикни къыйырындан былай къарап тургъанлайына. Аланы ол бир калка итлери болгъан. Келгенде къуйругъуна бурнун тийген. Ала кирген да кетген ары. Ашай кирип тургъанла. Ма ол да андан чыкъгъанды, эшикден къарама деп. Кёп заты барды Къарачайны адетинде. Энди къарнашыбыз Акабали. Бир джангы сёз айтайым. Мени анам 108 джыл джашады. 108. Сёзюнгю бёлейим. Муну анасы дуния малгъа бек багъасы болгъан адам эди. Иги адам эди. Кийиз, ол алай эди, анам. Алай адам эди муну анасы. Кимледен эди ананг? Кёбекледен. Кёбекледен. Бабес Къумушдан. Ол сеннге къарап тургъан зат, сеннге къарап тура эсе, малынг болсун, итинг болсун, таугъунг болсун, не да, алагъа аш бермей, ашха турма, дей эди. Ма алай юйреннгенме да, мен, эки итим барды. Къазыла барды. Ары-бери. Ма алагъа аш бермей, мен ма быллай бирни къапмайма. Ол сагъатда юй чырмаусуз болады. Тюз этесе. Мен ол зат алагъа бермей аш, бир гырджынны ма алай этмейме. Энди анам айтханы бла. Энди сёзюнгю бёлгенча, ауруунгу бёлейим. Ит бла киштикни ортасына къара. Киштик да ахыратда сеннге къалай къарайла десе, бермейме эсе, ашап къой, дейди. Къара, киштикге ашарса да, эки кёзюн къысып ашайды. Итге соргъандыла. Аш беремми? Бусагъат берликди. Итден айтхан. Вот кёремисе, киштикни аллай бир неме. Анга нек айталла алай? Киштик мадарлыды. Сен ашла эшикде джыланны тутуп ашар, кесерикени тутуп ашар. А итни уа сенден сора къарагъан джери джокъ. Аны ючюн айталла. Зынджырда кеси да. Энди бизни аллыбызгъа ма бу сууну салдыргъанса, сен, Байдымат. Ашабыз, ашабыз да. Къабыз. Энтда бир зат келтиририкме дейди, неме этип, затлай. Сора, таучу, сен да бир хапар айт, былай кёзюнг кёрген, билген затладан. Къуру Ушкуурдан да тюл, къайдам, чегетде бир сейир зат кёрген эсенг. Къартла, къартла айтып билмегенни мен къайдан билликме? Мен быланы Стол бла тепсини арасында ким бар да, вопросчукъ берейим. Къайда эсе? Стол бла тепси. Экисини ортасында не бар? Ну, стол орусча айтылынады. Тепсиге да стол дерге боллукъду да, орусча. Столик. Къарачайча тепси дейди. Къарачайча тепсиге олтуруп туралла дедими, ашай тургъанлайына айталла. Ашай тургъанла ким эди, ма аны билген эди. Стол, къуллукъ этсенг олтураса столгъа. Тепсиге только ашарыкъ салынады. Ну, стол орус сёздю да. Орус сёздю. Ну, бизнича тепси, орус артдан келген стол. Вот, тепси бла алайды да, сора, неме, чам бла накъырданы ортасында алайды. Чам подкалывать этген айталла, чам деп. Накъырда деп шуткагъа айтады. Шуткагъа айтады. Сора джууукъ чакъырлыкъ эсенг, хоншунга бараса. Хант этерге бир болуш деп къыз чакъыра бараса. Ол билди сразу хант, столгъа хант, ол ашарыкъ, къууанч ашарыкъгъа салады. Ол магъа айтылады хант деп. Сен билген этесе, юйюнгден чыкъгъынчы къалай кийинликсе, къалай этерсе. Сора аш-суу этерге кел, болуш деген келсе, ол сагъатда ол да билген этеди. Алтынын да тешеди, джюзюгюн да алады. Ол аш-суугъа къарап, ол да алай этеди. Ол аш деп адетибиз алай. Ол сёзню ичинде аш деп. Сора немени, ысхатны чийлей дейди. Аягъына дери айтмай къоюгъуз. Ысхат, аш-сууда бар да, ысхат чийлей бериледи ол. Бирин уллу, бирин гитче этмейле, аны барын да теппе-тенг этелле ысхатны. Чачхан сагъатда. Ол неге этиледи алай? Сени эки сабийинг бар да, сен эки сабийге джараулу чыгъарса, чийлей алыр ючюн. Чийлей алыр ючюн. А бирини уа тёрт сабийи бар да, анга кёре. Хар ким школуна ол ашдан, суудан, юйдегисинден да кёреди, къалгъаны зырафлыкъ тюйюлдю. Ол да ма алайгъа къаралып этиледи. Айт сёзюнгю. Да. Биз келгенде, Таучугъа хапар. Къазахстандан келгенде, 57-чи джыл келгенбиз Курукъда. Атам малчы болуп, малда ишлеп, биз да уакъ школда окъуп, анабыз бизге да джетишип, атабызгъа да къарап, анга да къарап, малчылыкъ кюнлерде эте эди. Бери тюшед, бери тюшсе, бизге да кийимибизни, башыбызны джууп, къошда мал бла кюрешип, бизни алай ёсдюрдю. Уллу профессиясы джокъ. 37-чи джыл ючюнчю классдан къыстагъанла. Атамы атасын тутханла, лишён кулак этип. Рысхысын сыйыргъанла, кесин да Учкулан районунда сюд этип, башсыз болгъанды. Сора ол окъуудан немени джашы, затды, байды джашы деп къыстагъан этди. Раскулачить этген. Раскулачить этип, къулну, совхозгъа кирмегенди деп, алайда илинип тутхан этди. Эки адам къол салып барса, тутуп баргъан. Эки адам? Аллах, Аллах. Кулак, ол кулакды деп, кулакны джашы деп къолдан къыстагъан. Яни, была ёмюрю малда ишлей, ишлей, ишлей. Къазахстанда да кузнец болуп ишлеп, бери да келип, бек, энди была таныйла, таныйла. Мен айтыр затым джокъду. Биз, джашла, ма бу хар затыбызны, бизни хар затыбыз, хар затыбыз ёлчеленип, джетдирип, ангылатып алай этилгенди бизни затларыбыз. Тамбий, энди ма сенсе тамада, ма бусагъатда ненча патчахны джашагъанса сен, тамадаса, Ленинни заманында джашагъанса, Сталинни заманында джашагъанса, Хрущёвну заманында джашагъанса, Брежневни заманында, энди бусагъатда. Къайсы заман, коммунистлени заманымы, ол кулакла болуп деп, ол Ленин миллетни къыргъан, бай эсенг, кеси аллына бай болмагъанды да, тырмашып кеси, сора бир лентяйла къошулуп ишлерге сюймегенле. Къайдан чыкъгъандыла ма къул деген сёз не затды? Ишлерге сюймегенле, барып ишлеген этелле. Къул деген, къул не затды? Бараса да, сен, ма, сен байса да, сеннге джалчы керекди. Мен барама да, сеннге къулгъа киреме. Ол сагъатда, коммунистле болмагъан сагъатда, алай болгъанды, биринчи мени къарт атам этгенди. Ма мен сеннге элтдим да, беш къой къошдум. Ма бу беш къойну сеннге. Ол беш къой туруп турады, 10 джыл турса, 20 джыл турса да, тёлюсю анга къалып барады. Аны биринчи мени къарт атам чыгъаргъанды. Тёлюсюн анда къоюп барады. А бир артдан андан келгенден сора ондан бир неме этеди. Ал, ма ол немени, тюз кереги бар да. Тамбий къарнашым, мен нени юсюнден айтыргъа излейме. Ма ол сагъатда алай эди да, Ленинни заманда байса деп, динчисе деп ёлтюре эди, байса деп ёлтюре эди. Адам тил этип, къызыллагъа ишлегенсе деп, ой, акълагъа ишлегенсе деп тута элле да. къаллай бир къыйынлыкъ джетдире эди. Келе келдик да, Сталин болду тамада. Ол къаллай бир къыйынлыкъ джетдирген къуру къарачай миллетге тюл. Ну, бизге, хо, высылка деб, къарачайы, малкъары, чечени, ингушу, къайдам, немсалагъа, былайда джашагъан орус немсалагъа къаллай бир азаб чекдиргенди. Къазауатны къызыу заманында не кёчгюнчю, не сюргюннге джетгенди. Аланы кёбюсю ётюрюк бла чыкъгъан немелени. Мен сеннге айтайым, апа. Бир звонок болады меннге. Сора алама да, мен танымагъан адам болады. Сора: «Кимсе?» «Мен сени танымадым», — дейме. «Мен Койчуев Аскербийме», — дейди. Ол мени ёмюрюмде неме этмеген. «А не болгъан?» — дейме. «Украинадан, — деди, — сеннге адам, бригада келеди, — деди. — Сени къайда болгъанын табыб тур деген неменге, къайдаса», — дейди да, деча дейме, дейме. Келелле, тёрт адам келелле. Тёрт адам келсе, джылыма дери, айыма дери, бютеу джашагъан джериме дери джазылыб, айтдыла, аланы барын да окъурла да, «Ол сенмисе?» — дедиле. «Менме», — дедим. Сора: «Ол тюзмюдю?» — дедиле. «Огъай», — дедим. Сора: «Да къалай огъай?» — десе, «Кёпюрню къулагъында сен джашагъан, кёпюрде сен джашагъан». «Мен джашагъанма, кёпюр атылгъан кечеде мен болгъанма алайда», — дедим. «Алайда еврейлени къалайла дурлагъанла?» — дедим. Сора айтдым: «Это ложь, — дедим, — это уличный, неме, сплетни, неме, уличный хапарды, женский разговор. Такого не было», — дедим. Сора къысалла. Сора мен айтама, къачхан кечелеринде бизни арбазыбызда къууут джумбакъла этиб алай ашыргъанла чууутланы. Мен айтайым сора чууутланы алай этгенлерин, дейме. Рашид биледи, Кийиков, Ханамат деб барды алай, билесе да къалайда болгъанын, Ханамат юйюн. Аланы бир чуут къатын келеди да, мында курсла бар эди, городда, шахарда. Алайда бар сабийлерин окъутургъа кёб адам келеди квартирагъа, ол кёпюрге джууукъ джерге. Алайгъа бир къарт къатын, джашы келиб, анда ол курсха кириб, ол аны окъута тургъан. Сора бир кюн къарт къатын джокъ болады да къалады. Да билликсе сен а. Таныйма барын да, сен айтханланы мен билиб турама. Джокъ болады да къалады. Джокъ болуб къалса, Хани эди ол немени, Ханаматны къатыныны аты Хани эди. Ол къайгъылы болады. Ол да къайгъылы, 3 кюн болады джокъ къатын. Сора джашы келеди. «Мени анам къайдады?» — дейди. «Да къайдам, билмейме, 3 кюн болады, анам джокъ болгъанлы», — дейди. «Былайгъа менден башха, мени возрастымда адам келгенмиди?» — дейди. «А келген эди бир адам, былай джаш адам. Экиси да юйге кирген эди», — дейди. Сора: «Аны кёрсенг, танырыкъмыса?» — дейди. «Танырыкъма», — дейди Хани. Сора барады да, джашны алыб келеди. Алыб келеди да, «Ма ол эди», — деб, мындан кёргюзтюб къояды Хани. Сора алайдан бери айландырмайды да, алыб кетеди да, экинчи милиция бла келеди. Милиция бла келеди да, милицияда да айтады, биягъы Хани биягъы кёрген. Сора кетдиле, милицияда бары да кетди да, алты адамны алыб келди ол джаш. Экиси бир классда окъугъан джашла. Муну къатынны ачхасын билгенди да, туурагъан, таякъ джолгъа къуйгъан, машок бла. Сора келди да, ма ол алты адамла келди да, ма бачханы ма былай пол чекдирди. Тебретиб, ариулатыб пол чекдирди. Тебреди, сора къаракъ тетрадь бла карандаш, къолунда ручка. Хар сюекни чыгъаргъан сайын джазыб, джазыб, джазыб барды да, джан бошады. Ма бу бармакъчыкъны, ма бу бармакъчыкъны, ма бу жипчикни къалгъанын табды. Вот. Аны бла кетдиле, дейди, сора. Аны бла ол, сора биз да аны алай айтыб бошаргъа, энтда бир звонок болады. Сора биягъы Аскербий, ма баш сау Аскербийге. Энди Белоруссиядан бир группа келеди. Принимать этеринг кел. Сен къалай сёлешесе, къарачайлы къонакъгъа къачан къыстагъан, дейме. Келмей къой, дейме. Да бир кесек болду, андан да тёрт адам келди. Ала да точно ма мунуча. Туугъан джерин, ёсгенин, барын, барын айтдыла да, къалайда ургъан эдиле чууутланы былайда, дейди. Сора айтдым мен, я вот этим группам рассказал, как это было. Я ваш вопрос не буду отвечать, дедим. Потому что это, почему, дедиле? Потому что это уличный разговор. Не было тут такого, даже вот къууут джумакълы этиб ашырагъанда былайдан адамланы, дедим. Вот къара, энтда бюгюн дагъыда бир кюн барыб кёпюрню эте тургъанла, соралланы меннге. Сора айтдым, а мени соргъан, меннге соргъан. Майнагъанг да аргъанды, кел, алайгъа барайыкъ, кёргюзтейим дедим да, андан ары бармады ол. Ма аллай джарамагъан хапарла бизни кёчюргенле, къара. Тамбий къарнашым. Къайда атылгъан? Вот Сталинни иши. Кёрдюнг, мен не ючюн ма бусагъатда сагъындым, къысха-къысха бир айтайыкъ, телефон бошалыргъа башлагъанды, не ючюн? Ленинден игилик кёрмеди миллет. Сталинден игилик кёрмегенди миллет. Сталинден сора Хрущёв болду да, Хрущёв къаллай къыйынлыкъ салды. Эсигизге тюшюрюгюз. Кукуруза деп, шкур табылмай, къалай болгъан эди, эсигизге бир тюшюрюгюз. О, так, одну минутку, здесь кто-то должен был прийти. Где она? Позовите, пожалуйста, хозяйку, мы ждём. О, джазма турама. Къарачай, сенден джигит миллет джокъду. Да. Ол бир, сенден таза миллет джокъду. Ол эки, сенден уста миллет да джокъду. Къарачай, джети автономный республиканы ичинде Къарачай, сенден аллы бир миллет джокъду. Девушка, видите, она нас угощает. Ещё раз. Сал, сен кесинг бир сал къолунг бла. Не айтырыкъ эдинг, къалай танышдыла? Миллетге бир таныт кесинги. Кимледенсе, атынгы, тукъумунгу бир айт сен кесинг, эгечим. Мени атамы тенглеридиле ала. Атанг кимди? Мен ишге барама. Мухтар? Мухтарны мен Ёрге барама. Былагъа къайтмай кетмегенме мен. Ма ёлюр сагъатында да атасы ма былай тутуп туруп эди. Баргъан джерингде ол тукъумунг къалайды? Ёзденледенсе, ма, меннге джууукъ зат эсе Ёзденле бла. Келин боласа. А мен танырыкъ да тюйюлме, кеси танымаса. Керти. Сизни алай бек сюеди, джыламсырагъан этгенди. Мени атамы тенглери деп, ма алай. Атынгы энтда бирчик бир айт, джаным. Мен алай бир... Атынгы айт. Атынг къалайды? Шерифат. Шерифат, къалай ариу атынг барды. Бусурман ат. Ма иш этип сизге эте турады, сыйлай турады. Кеси сыйлайды бизни, биз джоюлмагъанбыз. Бермейди джоюлургъа. Быллай адамланы келтиргенсе, я Аллах, кёп джашасынла деп джыламсырагъан ма алайда кеси да меннге этип. Хаманда, хаманда ма былай, быллай адамла кирсинле. Амин, Аллах. А меннге уа салмады. Кёрдюгюзмю, джамагъат? Кёремисиз? Ай, мен сени бла бир энди тюбешейим, энчи, энчи. Сау бол, болду. Сау бол. Юйдегингден къууан, джаным, кёзюм. Туудукъчукъларынг, я Аллах, не муратынг бар эсе да, кечерукъчукъла барысы да насыплы болсунла, къалгъанла да. Болгъан джууугъунг, тенгинг. Сау бол, халал джюрекли эгечим. Сау бол, Аллах кёп джанынга саулукъ берсин. Ким юйдегилеринден къууаннган эселе, алагъа Аллах берсин. Юйдеги къууанчдан уллу къууанч джокъду атагъа, анагъа. Юйдеги къууанчдан Аллах айырмасын, Шерифат. Ма былайда салгъан бир тюгюнг саялы, бир игилик, бир тюгюнг саялы къууанч берирге Аллах насып этсин. Барындан да иги, барындан да не, юйдеги къууанчды да, юйдеги къууанчдан Аллах айырмасын. Амин, Аллах. Бек сау бол, бек разы этдинг. Къууаннган да этдик. Къууаннган да этдик. Кеси сёз, Мухтар, ма мени тенг адам. Мен, огъурлу адам, тынч адам. Чёл аузундан, чёл аузундан, мал аузундан, чёл аузундан аллай бир адам. Гочал адам, Мухтар. Таныйым. Ёзю Темирезледен. Темирезледен. Анда къошчугъу бармыды, Десятыйда муну фермасыны арлакъда? Джокъ эди огъай, къошчугъу. Къабыгъыз, джашла. Сау болугъуз. Сени танытып, бизни алып айланнганла. О, Аллах саулукъ берсин. Аллах узакъ саулукъ берсин. Сен да ишингде бет джарыкълы болгъанлай. Да, бу турады, буду командири, генералы былайны. Махтап, столгъа олтуруп чыкъгъан. Ай, Аллах разы болсун. Быллай хантыны ашадыкъ деп айтыргъа Аллах разы. Аллай бир иги эгечликле болду бизге. Къабыгъыз, джашла, энди. Эгечикни свободный этейик. Эм къыйынынг ма бюгюн болсун бизге. Джашагъан джашау. Къабыгъыз. Мен ким эдим? Мухтар, эсибизге тюшдю барыбыз. Джумшакъламысыз? Келин дейме. Сестрёнка, тууар этми? Къой этди, огъай. Сора айып этмейсиз, мен ашамайма. Къой этмеди. Къатын ашаялмайма. Джыл болады. Ашынга къайсы вредныйди? Сингирден, сюекден. Сингир, сингирди. Нек? Да, эримейди. А сюекни мияласы тюз. Къара. Къалгъаны. Былай тилеген тигенлей, тигенлей. Этге биринчи джабышады, ашхым. Сюек болса, сразу тилинг ары одолеть этиб къояды. Ашхын приставать этмейди. А сингирге приставать этеди, аны эритгинчи ашхын азады. Беш кере ауурду, неме, ол сингир ашхыннга сюекден эсе. Беш кере, это доказано. Сингир этигиз. Неме этмеди? Сарыкъ тикген. Ашау суугъунчу дейим. Къуюн, къуюн этиб тургъан. Ол къуюнну. Сен аны бла сюекни къалай этесиз? Сюекни мияласы, мияласы да ол. Ол башха тюрлю. Сразу аны отход къоюб къояды, ашхын аны отход къоюб къояды. Спор этиб турмагъыз да, ашагъыз. Аллыгъызгъа шукур салыгъыз. Сен аллынгдагъын аша, бизни къой да. Мен ашамайма. Джазыда турады. Мен тюзлюкге сёлешген адамма. Айранланы къаллай бир билеме дединг? Ненча айран бар? Алты тюрлю айран болургъа керекди. Юйюген айран, бишген айран, гырттлы айран, гулмаклы дербиз да, гырттлы айран, чайкъагъан айран, къайнагъан айран. Башсыз айран, башы алыннган айран. Хылчы юйюген айран. Хылчы. Алты тюрлю айран барды. Барын да бишген айран хорлайды. Джыланны уууун айрандан дженгил алгъан джокъду адамны этинден. Бишген айран деб неге айтылынады? Бишген, суткасы джетмей бузсанг айранны, ол бишгеннге саналмайды. Анда микробла барды айранда. Ала полностью охватывать этмейди. Ол бишген айран, ол сутка турмай, бузаргъа да джокъду эркинлигин. Бишген айран сутка турсамы дейди, бишген айран. Гырттлы айран деб, иги чагъылмагъан. Сёз ючюн, гырттлы айран берсенг, адамгъа неудобно болады. Ол гыртты келиб ауузунга тиеди да, неме болады. Ол гырттлы айран. Кесиз чагъылыргъа керекди айран. Чагъылгъан айран. Бишген айранны чакъдынгмы, ичинде гулмак къалыргъа керек дейди, ол чагъылгъан айран. Мен билеме, Ёзденлени Якъуб деб джазыучу барды, назмучу барды. Ол айтыб, 30-гъа джууукъ атлары барды, джыры да барды, Айшат, Тёменланы Айшат джырлаб. Мен аны эшитдиреме, ютубха да салырма, сиз сёлешген бла айранны юсюнден кесерме да, ма бу айранланы юсюнден тынгыларсыз. Алтына, аллай бир айран джокъду. Минги тауну къарларыча чыммакъ айран, Къарачайым, Малкъарымча таза айран, Гелеу хансдан татыу алгъан дамлы айран, 40-дан аслам аты болгъан ол тау айран. Ийнек сютден, гаммеш сютден, эчки сютден уютулгъан мистин да уа ой тау айран. Тау миллетни жигерлигин чертген айран. Сенсиз болмай жашайыкъ биз, айран, айран. Миллетими жигерлигин чертген айран. Сенсиз болмай жашайыкъ биз, айран, айран. Орайдара, ори, орайдара, орайдара, ори, орайдара. Таулуланы толу ханты сейир айран, чалкъычыны суусабыса кючлю айран, мелхумлукъну шарты болгъан ариу айран, 40-дан аслам аты болгъан ол тау айран. Ол жангы да, ол халчы да, ол къаты да, хар бир халынг башха-башха болгъан айран. Къошдан тюшген гюл татыулу дыбыт айран. Кеп алдыргъан, ёз тутдургъан сенсе, айран. Къошдан тюшген гюл татыулу дыбыт айран. Кеп алдыргъан, ёз тутдургъан сенсе, айран. Орайдара, ори, орайдара, орайдара, ори, орайдара. Нартла ичген, къарыу берген, ой, нарт айран. Ачы ууну ууун алгъан дарман айран. аслам аты болгъан Къойтау айран. Сен булгъама бурчакълы да, хамешли да, чайкъалгъанда ингирчек да атынг айран. Джайда, къышда тепси бизни сен тюрюсе. Айран, айран, бизни айран, бойра айран. Джайда, къышда тепси бизни сен тюрюсе. Айран, айран, бизни айран, ойра айран. Орай дара, ори, орай дара, орай дара, ори, орай дара. Джайлыкъланы джай кезиуде ой толтургъан, сютлю малла гелеу хансда отлайдыла. Тёрт дуния джашайт санга болуп хайран, 40-дан аслам аты болгъан ол тау айран. Джуурт айран, джыпы айран, татлы айран, кючлю айран, тузлукъ айран, сыйдам айран, суусап айран, къорлукъ айран, къысыр айран. Тепси бизни, берекетли сенсе айран. Суусап айран, къорлукъ айран, къысыр айран. Тепси бизни, берекетли сенсе айран. Орай дара, ори, орай дара, орай дара, ори, орай дара. Тау джуртуму келбетисе, сыйлы айран. Къонакълагъа хош келдисе, гоппан айран. Ас алалла бизге къойгъан огъур айран. 40-дан аслам аты болгъан ол тау айран. Ийнек сютден, эчки сютден, гаммеш сютден уютулгъан мистин дауакъ дарман айран. Тау миллетни жигерлигин чертген айран. Сенсиз болмай жашайыкъ биз, айран, айран. Миллетими жигерлигин чертген айран. Сенсиз болмай жашайыкъ.